t'adores le yoga? Oui, non? Non. Ok. Moi, j'adore le yoga et les gymnastiques, j'adore ça. Et est-ce que t'aimes les coupes de cheveux comme moi? C'est sûr, mais il faudra que je me coupe les cheveux. Parce que toi, il frise. D'accord? Toi, il frise puis il devient court. On peut pas les couper, tes cheveux. C'est fini. Bye! À tout à l'heure. T'es vraiment bizarre. On voit tes babines de proche. Attends, je vois juste quelque chose. Tu fais quoi? Je fais des photos. C'est beau.